Ntawm no kuv yog Txoov Nraim Thoj na, kuv hais ib zaj dab neeg tub ntsuag rau cov me tub me nyuam los yog cov nyiam mloog dab neeg rau peb mloog ua si yom. Ces thaum ub lauj, muaj ib tug tub ntsuag, nws tsis muaj niam tsis muaj txiv. Nws ua dag ua zog noj xwb, nyob nws loj lauj. Ces nws yuav tau ib tug poj niam, yuav tau ib tug poj niam zoo nkauj lauj, ces los ua tau ib lub tsev loj thiab kuj zoo thiab rau puag tom ntug zos. Ces ua tau lub tsev, hais nws tus poj niam tias, Ob, koj niam, wb tsis muaj nyiaj thiab, ces wb muab nyiaj muab kub ua tau lub tsev no lawm, nyiaj txiag los tas thiab ces koj nyob na, kuv yuav mus ua luaj, kuv npaj dej npaj taws npaj txhuv txhua txhia yam rau hauv tsev no tag, koj tsis txhob tawm li os. Kuv mus ua luam, tej zaum yuav mus ntev li ib lub hlis kuv mam los na. No lauj, ces cia poj niam nyob ces nws muaj dej muaj taws muaj txhuv, muaj khoom noj khoom haus rau hauv tsev tsis pub tawm. Tus poj niam los kuj ua li ntawd kuv mam nyob, ces kuv yuav tsis tawm li. Mus lauj, ces mus ua luam ces, o, muaj ib tug nais xam lob lauj, tuaj txog tom tab laj ces hnov cov me poj niam muag khoom nyob rau tab laj ces lawv sib tham sib tham tias, Tag nrho peb lub zos no thiaj pom tub ntsuag tus poj niam lub tsev zoo zoo tom ntug zos tod, tus ntawd mas thiaj zoo nkauj tshaj plaws li, txawj zoo nkauj tiag tiag thiab. Tag nrho peb lub zos ces yog hais cov poj niam zoo nkauj ces tub ntsuag tus poj niam tawm xwb. No ces tus nais xam lob ntawd hnov lauj, tag kis ces caij loo lub tsheb cav ces nrov lej mus lauj. Txog ntawd tod, o, muaj lub tsev ua tau tshiab nyob tod tiag. Ces mus caij loo tsheb txog ntawm qhov rooj ces caij loo tsheb khiav peb lwm ncig mus peb lwm los nres kiag ntawm qhov rooj lauj. Ces muab nws lub cov tswv yim lo lus ntxias lus qab zib mas hais tag nrho tuaj ntag lauj. Hais mos mos nqeeg lawm, Me ntxawm, kuv tuaj xyuas koj, qhia rau kuv tuaj xyuas koj. No ces hu li cas los hu li, ntxias li cas los ntxias li, khob qhov rooj li cas nws tsis teb li lauj. Khob hu khob hu khob hu ncig tsev ib hnub yuav tsaus ntuj ntag ces, Ua cas kuv hu koj npaum no koj tsis teb? Koj teb kuv, kuv muab peb txiag kub rau koj. Koj teb ib los xwb na, ces koj nrug kiag koj lub qhov rais me rau kuv pom kiag koj lub ntsej muag xwb. Ces kuv twb muab peb txiag kub rau koj lawm. Xyov koj tus txiv mus ua luam los es puas yuav tau nyiaj tau kub npaum li cas na. Koj teb ib los xwb muab peb txiag kub lawm, ua cas koj yuav tsis teb li? Ntxias puas tsav puas yam, qhov thiaj li yuav ntxias kom pom, ntxias tag nrho. Tus poj niam xav xav, tas tseeb, yog yus teb ib los es nrug kiag lub qhov rais xwb, yus pom kiag yus ntsej muag xwb, muab peb txiag kub lawm, tej zaum yuav tsum ua cas no ces tseem sim mus pleev plhu zoo zoo lawm ntag lauj, kho zoo lawm thiab ntag. Ces nws xav xav, tej zaum teb xwb tsis ua cas. Ob, es leej twg es pheej yuav tuaj nyob nraum ko es pheej yuav hu heev ua luaj, koj yog leej twg no thiab lauj? Tseem yog kuv xav hnov koj lo lus tiag, twb yog kuv na. Koj teb kuv los zoo siab kawg, nrug kiag koj lub qhov rais kuv muab peb txiag kub kiag. Es koj puas muab li koj hais mas? Muab thiab no ces nrug kiag lub qhov rais xwb lauj. Ces nws xauj zoj pom kiag pab cas zoo nkauj tag npaum li tiag tiag, cev kiag peb txiag kub rau, tau kiag peb txiag kub, cev kiag rau. Zoo siab kawg na, pom koj thiab peb txiag kub rau kuv rov qab lawm na. Kaw kiag qhov rais, caij loo tsheb nrov ntwg rov qab mus tsev lauj. Tag kis thiab lauj, pom loo kev caij loo tsheb nrov rig rov qab tuaj txog ntua ntawm qhov rooj, rov qab caij tsheb peb lwm ncig peb lwm los nres kiag, rov hu duab thiab. Hu khob hu khob kom hnub no mas, nag hmo mas kuv pom koj ntsej muag xwb, hnub no mas koj nrug koj lub qhov rooj me me kom kuv pom kiag tias koj loj los koj siab los yog koj luaj li cas, koj nrug me me kuv pom tag nrho koj lub cev me me xwb kuv muab rau txiaj kub rau koj kiag na no thiab lauj. Hu ntxias hu ntxias hu ntxias ib hnub yuav tsaus ntuj, nag hmo kuv twb muab peb txiag lawm, hnub no kuv muab rau txiaj na, yog koj tsis teb li, koj nrug me me lub qhov rooj kuv pom koj xwb na, muab rau txiaj. Cas koj yuav tsis tug li, hu ntxias hu ib ntsis yuav tsaus ntuj tiag tiag, kuv yuav mus tsev lawm tiag tiag los. Teb kuv kiag kuv muab ib lag kiag xwb, tsis hais rau txiaj li, muab kiag ib lag kub lawm. Koj nrug me me kuv pom xwb, nag hmo kuv muab peb txiaj, hnub no kuv muab ib lag kiag, yog koj nrug me me os. No ces nws xav xav, nag hmo twb muab peb txiaj kub lawm, yog nws nrug kiag me me xwb, nws pom kiag yus me me xwb, nws twb muab kiag ib lag kub, tej zaum, tej zaum yuav tau ib lag no thiab lauj. Ces nws ntsia, koj tus txiv mus ua luam los xyov puas tau ib lag kub na, nrug me me xwb na, kuv twb muab ib lag kub lawm. Ces koj cas yuav mus tsis xav tau nyiaj tau kub li, nrug me me xwb ib lag kub lawm, nrug me. Nws ntsia, tas ces kuv tsis ua cas no ces teem tuam zoo zoo, pleev khaum peeb zoo zoo lawm ntag. Tas, ua cas koj yuav hu heev luaj, yog li no nrug me me xwb no, koj puas yuav muab ib lag li hais mas? Muab tiag, yog pom kiag koj me me xwb lauj, ces kuv kom haum kuv cev kiag rau koj xwb ces pom kiag koj me me kom tag nrho koj lub cev xwb ces ib lag kub kiag. Kuv xav hnov koj lo koj kawg tiag, kav tsij nrug. Koj puas muab li ntawd? Muab tiag tiag. Qhib loo qhov rooj ib nyuag nrug, pom tsis tau thiab, ib nyuag nrug kom dav zog, ib nyuag nrug zog, tib tshuaj qhov rooj ces nkag plaws hauv, muab qhov rooj kaw nkaus, los kiag rau ces nqa hlo ces dua ntais tom txaj lawm. Ces coj mus tod ces, koj tus txiv twb tsis muaj nyiaj muaj kub npaum kuv na, kuv los tsheb muaj, nyiaj kub kuv muaj ntau na, yuav kuv, kuv thiaj li muaj na, koj thiaj tsis txom nyem na. Muab nws ntxias ntxias ces coj mus ua pw ua niam txiv lawm lauj. Ces ywg, tsis nco qab txog nws niag txiv li lauj, coj mus ua niam txiv pw tod lawm. Niag txiv mus ua luam, nyob nyob siab lauj, ua luam tsis tau ces hais rau nws cov khub cov phooj ywg, xyov ua li cas kuv pw es kuv yeej tsis qab siab nrog nej ua luam li lawm ces tsis tau txog hli los ntshe kuv yuav rov qab lauj, nej ua lauj, nej mam los lauj. Ces rov qab los, los txog nraum zoov los hu, kuv los txog lawm, los nraum zoov no lawm, qhib qhov rooj os. Tsis teb li. Koj niam, qhib qhov rooj kuv los na. Tsis teb li. Koj puas nyob koj na, kuv los qhib rooj na. Tsis teb li. Cawb tawm qhov rooj tawg txua, ob niag tawm plaws tom txaj los ces ob niag npaj kaw ciav lawm ces, ua, tub sab twg tseem los ncaws qhov rooj tawg thiab muab ntau, ces ob niag muab kuv xis ntaus ces yus ntaus ncaws ntaus ncaws ces tshuav tuag xwb ces muab luag cuam tom qhov kwj deg xwb. Ub, nws ntsaj ntsaj ib ntsis nws mam tuag ib tsig, mam hnov los tej taub hau tej ntsej muag mus ntshav tsis lawm xwb. Ub, yuav tuag, yuav nkag los quaj quaj los xam xam no nws lub hnab tseem nyob nraum zoov, nqa lub hnab maj mam nkag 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 rau pem lawv lub qab txhab pw pem tsaus ntuj pw pem. Mus hais rau nram roob chim dhau lawm, mus hais rau thawj tswv zos seb, rau nais npam thawj tswv zos seb lawv yuav hais li cas lauj. Mus hais rau, yog muaj li ntawd tag kis peb mam hu na, hu tuaj mam li tuaj hais na. Tag kis ces tso kiag tub mab tub qhe tuaj hu kiag ob niam txiv ntawd thiab hu mus tham hauj lwm tham 8 moos pub kom muaj ntsej muag lawm. Ob niam txiv ntawd sawv ntxov kiag ces ya ntxiag tab laj ces yuav kiag ob tug qaib thiab yuav kiag ob lim cawv thiab, coj los tua qaib vos kiag ces caij tsheb nrov reg mus txog ntua tod. Koj twb yog thawj tswv zos, tus ntawd mas nws tub ntsoj tub ntsuag xwb na, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam tsis muaj txiv, nws lam los hiam hiam txeeb poj niam xwb. Lub tsev ntawd los yog kuv lub, ho poj niam los yog, yeej yog kuv poj niam, ho kuv los yeej yog nws tus txiv. Ces muab nqaij ntawm no rau koj noj, cawv ntawm no, ho muab peb txiag kub rau koj xwb. Ib chim koj caw tuaj no ces koj muab nws ntaus muab tua xwb mas. Ntaus na, nyob tsis nyob ces lam tuaj iab hiam luag tej li. Txiv xeev laus zos xav, es yog ua li ntawd no koj muaj dab tsi no koj puas yuav lav kuv mas tsis ntshai na, tej no kuv mam lav koj. Muab kiag peb txiag kub rau koj. Ces muab kiag peb txiag kub rau, caij tsheb nrov ntwg rov qab los tsev lauj. Ib ntsis ces nws mam li nkag tib tug nrig nrig pam tuaj txog, ces qab taug xov tsis nug li ntag. Yog koj tias koj poj niam ua cas koj ho tsis nrog nws, nws ho tsis nrog koj, nws ho tsis yuav koj? Koj tias koj yog koj lub tsev ua cas koj tsis nyob hauv? Koj no neeg poob zej poob zos xwb, lam iab lam hiam xwb, tub mab tub qhe muab ntaus. No ces lawv ces rov qab muab ntaus ncaws ntaus ncaws ntaus ncaws tuag ib tsig nqa cuam qhov kwj deg thiab lauj. Ib ntsis nws hnov los tshav kub kub xwb, yuav tuag li no, xav xav tas tseeb chim dhau lawm. Yus poj niam thiab yus tsev ua cas ntawd, mus hais lawm tom toj xeem seb, tseeb lauj. Mus hais tom toj xeem, thawj tswv zos no tsis pab lawm, mus hais toj xeem. Thaum ub mas muaj toj xeem no, nim no mas thiaj tsis muaj toj xeem, tam sim no tseem muaj toj xeem. Mus hais rau toj xeem, rov qab mus hais li qub ntawd rau. Yog muaj ntawd, rov qab mus tsev no, hu tuaj ne koj mam tuaj na. No ces tag kis sawv ntxov ces lawv tso kiag, mab tub qhe tuaj hu kiag ob niam txiv ntawd thiab, ob niam txiv ya ntxiag mus Yuav kiag ob tug qaib rov qab los tua vom ib yam nkaus, yuav kiag ob li cawv thiab caij tsheb nrov rig ua luaj ntej mus thiab ntag lauj. Rov loos mus hais li ntawd thiab. Ib chim nws tuaj ces koj cia li muab xaam tus mab tub qhe muab nws ntaus thiab. Nqaij los wb muaj muab rau koj, cawv yuav haus muaj no, nyiaj kub muaj, muab kiag rau txiaj kub rau koj kiag ntag no. Tuaj txog ces muab nws tua kiag muab ntaus xwb ntag. Puas yog zoo li koj hais na, muaj dab tsi tsis ntshai na, kuv mam lab, nws yeej tsis muaj kwv muaj tij li. Hais li ntawd xwb rov qab, ces nws thiaj rov qab lauj. Ib ntsis nws nrig nrig pas tuaj txog ces tsis noog dab tsi li thiab lauj. Koj no lam tau lam los mus txeeb luag tej poj niam xwb, vaj tse los tsis yog koj li, poj niam los twb tsis yog koj li, yog ces poj niam tsis nrog koj nyob lawm. Tus mab tub qhe muab nws ntaus dua no ces ua yog rov qab muab nws ntaus ncaws ntaus ncaws ntaus ncaws ntsuj ntsuj yuav tuag thiab, luag cuam nram dev dua thiab lauj. Tuag ib tsig ib chim hnov los, tej taub hau tej qhov ntswg mas ntshav liab vog, yuav tuag lawm. Yuav xav tawg tuag xwb, tsis muaj kwv muaj tij pab, tsis muaj niam muaj txiv ces yus tuag xav xav tas tseeb. Mus hais lawm nram cov moos seb, tuag los mus tuag nrad, ciaj los mus ciaj nrad, hais kom kawg, tuag los ua siab tuag nrad. Nrig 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 pas mus txog nram cov moos ntag, rov qab mus hais li ntawd rau cov moos. Kuv poj niam, kuv mus ua luam lawm, kuv tsev kuv ua tau, cia rau poj niam nyob, npaj khoom noj khoom haus txhua yam rau hauv tsev los ua tau, tseem coj tus hluas nraug tuaj nyob rau hauv kuv los es tseem muab kuv ntaus, mus hais rau thawj tswv zos los lawv tseem muab kuv ntaus, mus hais rau toj xeem los toj xeem kuj tsis noog dab tsi muab kuv ntaus ces yuav tuag li lauj. Thiaj li tuaj hais rau koj ua cov moos seb yog koj tseem tsis pab thiab ces kuv tuag kiag zaum no, koj muab kuv tua kom tuag kiag tam sim no rau nram no ces ntshe kuv ces tas li no li lauj. Yog muaj npaum koj hais mas rov qab mus tsev na, hnub twg peb hu mas koj mam tuaj na. Rov qab nrig nrig pas tsev, tag kis ces cov moos chim kiag, tus mab tub qhe, nej mus txua ib lub nruam daj lauj. Txua kiag tau ib lub nruam daj loj txaus nkaus ib tug txiv neej zaum, hlua khi tuam kiag, muab kiag ib tug pas khi kiag rau saud ntag. Ces tag kis ces lawv caw kiag nkawd rov qab tuaj, lawv nrov rig rov loo mus yuav kiag ib khub qaib thiab coj los vom kiag li qub, yuav kiag ib qab tub cawv thiab ntag. Nrov rig tuaj txog ntua nram cov moos, tsis no, rov qab tuaj hais li koj na, tus ntawd mas nws lam iab lam hiam xwb, nws tsis muaj kwv muaj tij, nws lam iab lam hiam. Wb yeej yog niam txiv, lub tsev ntawd los yog wb lub. Ib tsam nws tuaj txog ces koj cia li muab xa muab tua kiag pov tseg xwb na. Neeg lam tau lam hais tias yog nws poj niam, yog nws vaj nws tsev, muab qaib no, nqaij rau koj noj, cawv ib qab tub ntawm no, muab kiag ib lag kub rau koj kiag thiab. Tuaj txog ces koj muab tua kiag xwb na. Qhov koj hais ko mas tso ntawm rooj ko na, tab sis mas tsis tau pub mus tsev na. Muaj dab tsi los tsuas yog koj hais li ko los mam li txiav txim tom qab. Tsis pub mus tsev, mus tsev tsis tau, nyob ntawm no tso. Ib ntsis ces nws nkag nkag tuaj txog, nrig pas tuaj txog. Yog tias nej cov teeb meem yog zoo li no mas ua no na, tawm nraum zoov txiav txim rau nej no. Chim no ces hais li no kiag na, neb ob niam txiv ko neb tias neb yog khub niam txiv tiag, neb kwv kuv lub nruas daj no mas ncig kuv lub vaj txiv ntoo no kuv los txog kuv txiav txim rau nej no. Tus txiv ces kwv ua ntej no, tus niam mas kwv lawv qab no, kwv tuaj tog lawv qab ntawd no, tsis pub sib hloov li. Leej twg tseem tso poob tawg, lub nruas no poob tawg, tus ntawd tus txhaum no. Kwv kwv kom zoo zoo mus los kom los txog los mas los txiav txim no ces tog poj niam ces cia li luv txaus nkaus kwv xwb, tog txiv neej los cia li luv xwb lauj. Ces kwv kiag ces lawv muab kiag tso riam, ntaus ib tso riam ntse cua kiag rau poj niam tuag. Kwv loo hlais nkaus kiag xwb pwg ntawd, txhua tes pab kiag hlais kiag tes thiab lauj. Tso liab vog xwb ces quaj quaj xwb ntag. Kwv txog tom ceg kaum vaj xwb ces mus tsis tau. Ua cas tsis rau siab na, mus tsuag tsuag koj niam. Quaj quaj, koj tsov tom siab phem, ces kom tsuag tsuag kuv twb yuav tuag tam sim no. Koj tog twb tsis ua cas, kuv tog ces lawv muab tsab riam rau ces kuv tes los to tas ho xwb pwg ces to tas no. Tsov tom siab phem no tuaj, twb yog tim koj los koj tuaj ntxias ntxias es lub neej thiaj zoo no, chim no tsab riam hlais kuv sab li sab, ua niam txiv tsis sov siab li os, ntshe mus tsis txog tsev twb yuav tuag. Tsis ntshai koj niam, wb twb muab nyiaj muab kub rau lawv, nqaij rau lawv noj, cawv rau lawv haus lawm, ntsis txog nrad ces lawv txiav txim ces muab nws tua ces kuv mam li mus yuav tshuaj los pleev ces zoo los mas. Yog tseem zoo li ntawd los yeej tsis zoo ua neeg li los. Ob sab xwb pwg no ces ntuag tas huv huv los, mus twb tsis tau li lawm, maj mam, maj mam, maj mam kwv kwv quaj kwv quaj kwv quaj ncig los txog, tso plhuav ntawd. Chim no mas tas neb thib lawm, chim no tshuav tus ntawd, tus ntawd neb kwv mus dua na, los mam li txiav txim na. Tus poj niam nws tseem kwv nws tog qub no thiab lauj. Poj niam mas tej no mas si lawm ntshav si lawm xwb. Ces poj niam quaj quaj, tsis quaj quaj na, kwv mus na, tsis kwv mas tsis txiav txim. Rov qab los kwv thiab lauj. Kwv kwv txog tom ceg kaum vaj mus tsis tau, ntshav los hlob mus tsis tau tej tes, muab tes pab los hlais tes tas ho, hloov sab twg los hlais huv, hnyav li hnyav, ib tug niag neeg nyob hauv los tsis paub. Ces tus hauv ces qhov mus thawj lwm ces nws twb sau ces hais li cas hais li cas nws twb sau tas rau hauv lauj. Ces txog tod ces tsuag tsuag mas cas koj tsis rau siab li, kwv tiag mas. Yog koj txiv, kuv tsis mloog koj lus ces kuv sab no ces lawv muab tsab riam ces hlais kuv sab dhau lawm, yuav tuag lawm kuv thiaj mus tsis tau xwb. Tim yog kuv tsis mloog koj lus kuv thiaj raug txom nyem. Tsov tom koj ces kuv hais los tsis yuav lus, coj tug li hluas nraug tuaj nyob tsev ntaus, kuv twb yuav tuag no los mas, hais txog leej twg los tsis pab, ntaus twb yuav tuag no ces kav tsij rau siab me ntsis, siab phem li koj ces tuag los kav liam tsis khuv xim thiab, tuag los ob leeg tuag los mas. Quaj quaj xwb, tsis tas quaj quaj tsis yuav lus. Kwv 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 rov qab los txog ces, kwv pom txog lawm na, tus mas tus qhe, txiav hlua. Xuas riam txiav tsuag tsuag cov hlua no cas tawm plaws tug tag npluav hauv los, tub ceev xwm nyob hauv nqa loo ntawv los. Tso plhuav ntawm rooj ces muab twm mloog seb. Hais li no na, thawj lwm no, khub thawj lwm mas tias, tus niam hais tias, sab kuv sab no mas muaj rab riam hlais kuv lawm, kuv thiaj mus tsis tau. Tim yog koj, koj siab phem koj tuaj ntxias. Tus txiv neej tias, tsis ua cas, twb muab nqaij, muab cawv, muab nyiaj kub rau lawv lawm. Qhov koj mus tsuag tsuag los txog ces lawv muab nws tua pov tseg ces kuv mam yuav tshuaj los kho ces zoo. Ho lwm tom qab ces tus txiv tias kom mus tsuag tsuag, nws hais tias, koj txiv, kuv tsis mloog koj lus ces kuv tog no ces lawv muab rab riam rau ces hlais kuv xub pwg to tas tes to tas lawm ces ntshav los hlob dhau lawm kuv mus tsis tau lawm, ces yuav tuag li. Tus txiv tias, tsov tom siab phem, twb kom nyob twj ywm tsis nyob tseem coj hluas nraug los nyob tsev. Luag los tseem muab luag ntaus thiab luag twb yuav tuag lawm, tuag los ob leeg tuag. Hais li no na. Yog zoo li ntawd no, neb lub tsev yog ua leej twg puas muaj qhov es muaj cim dab tsi thiab? Thawj tug nkawd tias, O, tsis muaj dab tsi. Tus khub tom qab es tus niag es nkawd muab ntaus tias, O, yog nkawd tias tsis muaj, kuv lub tsev ntawd mas kuv muab ib txiaj kub faus kiag ntawm ib tug ncej, ncej lub nrab ntawd hauv. Tub ceev xwm ne, ntes tus ko khi tso. Ntes kiag tus ib khi. Nej mus xyuas pem lub tsev saib puas muaj es qhov li es puas muaj ib txiag kub li ntawd mus khawb, mus khawb ces nqa tau los, ua muaj tiag, cab tus no na. Plawg hlua khi, cab coj mus tua pov tseg na. Ua tus txeeb lawv tej poj niam xwb ne. Ces cab coj mus tua pov tseg. Neb rov qab mus ua neb lub neej na, neb thiaj li yog khub niam txiv tiag. Yog ob niag cia li los ob tug niag nphob nphob, niag poj niam los ntshav si lawm, niag txiv los nrig pam xwb mas lawv ob lawv ntaus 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 tej taub hau tej ntsej muag tom tag, lawv mam rov qab los ua nkawd lub neej. Zaj dab neeg no ces muab hais los xaus li no xwb na.